สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมีคลิปนะครับที่ดีมากๆนะครับแล้วก็อยากให้แฟนคลับทุกคนนะครับได้ฟังหลายๆรอบก็ได้นะครับฟังอย่างเข้าใจให้เกิดความเข้าใจนะครับแล้วท่านจะทราบเลยนะครับว่าเราจะเรียนภาษาอังกฤษนะครับกันอย่างไรเราจะพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเรามีพื้นฐานกันมานับ10 ปีเกือบทุกคนนะครับให้สามารถใช้ได้จริงๆได้อย่างไรนะครับ อยากให้ฟังซ้ำๆหลายเที่ยวนะครับก็เป็นคลิปดีๆนะครับที่นำมาทำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเลือกแล้วก็ให้ท่านตั้งใจที่จะฟังนะครับเดี๋ยวผมลองแชร์สกรีนดูนะครับเป็นคลิปของ AJ Hope นะฮะเป็นกุญแจนะครับที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ excellent นะครับเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองดู The Key to Excellent Speaking by A.J. Hogue. What is the most important English skill? What skill must you have to communicate well? Obviously, number one is fluency. What is fluency? Fluency is the ability to speak and understand English quickly and easily without translation. Fluency means you can talk easily with native speakers. They easily understand you, and you easily understand them. In fact, you speak and understand instantly. Fluency is your most important English goal. The research is clear. There's only one way to get fluency. You do not get fluency by reading textbooks. You do not get fluency by going to English schools. You do not get fluency by studying grammar rules. Listening is the key. To get English fluency, you must have a lot of understandable, repetitive listening. That is the only way. To be a fantastic English speaker, you must learn English with your ears, not with your eyes. In other words, you must listen. Your ears are the key to excellent speaking. What kind of listening is best? Well, it must be understandable and must be repetitive. Both of those words are important, understandable and repetitive. If you don't understand, you learn nothing. You will not improve. That's why listening to English TV does not help you. You don't understand most of it. It is too difficult. It is too fast. It's obvious, right? If you do not understand, you will not improve. So, the best listening material is easy. That's right. You should listen mostly to easy English. Most students listen to English that is much too difficult. They don't understand enough, and so they learn slowly. Listen to easier English, and your speaking will improve faster. Understanding is only half the formula. Understanding is not enough. You must also have a lot of repetition. If you hear a new word only once, you will soon forget it. If you hear it 5 times, you will still probably forget it. You must hear new words and new grammar many times before you will understand them instantly.
How many times is necessary? Most people must hear a new word 30 times to remember it forever. To know a word and instantly understand it, you probably need to hear it 50 to 100 times. That's why I tell my students to listen to all of my lessons many times. I tell them to listen to the mini stories, the vocab lessons, the point of view stories, and the audio articles every day. I recommend that they listen to each lesson a total of 30 times. For example, 2 times a day for 2 weeks. So, the 2 most important points are listen to easier English and listen to each thing many times. Suggestions for powerful listening and excellent speaking. Number 1, practice narrow listening. Narrow listening means listening to many things about the same topic. This method is more powerful than trying to listen to many different kinds of things. Students who listen to similar things learn faster and speak better than students who listen to different kinds of things. For example, you can choose one speaker and find many things by him. Listen to all of his podcasts, audiobooks, and speeches. This is powerful because all speakers have favorite vocabulary and grammar. They naturally repeat these many times. By listening to many things by the same person, you automatically get a lot of vocabulary repetition. You learn faster and deeper. Another example is to choose one topic to focus on. For example, you could read an easy book, listen to the same audiobook, listen to a podcast about the book, and watch the movie. I did this with my class in San Francisco. We read Charlie and the Chocolate Factory. Then we listened to the audiobook. Then we watched and listened to the movie. Then we listened to interviews with actors in the movie. My students learned a lot of vocabulary in a short time, and their speaking improved very quickly. Number 2, divide your listening time. Which is better, to listen for 2 hours without a break, or to divide that time during the day? Well, dividing your listening time is best. By dividing your time throughout the day, you remember more and learn faster. So, it's much better to listen 30 minutes in the morning, then 30 minutes in the car or train, then 30 minutes coming home from work, then 30 minutes before sleep. In fact, that is the exact schedule I recommend to my students. Number 3, use an iPod or MP3 player. iPods are fantastic. You can put a big listening library on one. Then you can carry your English lessons everywhere. You can learn English while walking, while shopping, in the car, in a train, while cooking. With an iPod or MP3 player, you don't have to worry about CDs. Also, you can find a lot of English listening on the internet. You can find lessons, stories, podcasts, TV shows, interviews, and audiobooks. Simply download the audio, put it on your iPod, and learn English anywhere. Number 4, listen to movies. Movies are great for learning English, but you must use them correctly. Don't watch all of an English movie.
you will not understand it, and therefore you will not learn anything. Only watch one scene or segment per week, maybe 2 to 3 minutes. Follow this method. A. First, watch the scene with subtitles in your language. This will help you understand the general meaning. B. Second, watch the scene with English subtitles. Pause. Use a dictionary to find new words you don't understand. Write the new sentences in a notebook. C. Listen to the scene many times with English subtitles. Do not pause. D. Listen to the scene a few times without subtitles. E. Repeat A through D every day for 1 week. On the second week, go to the next scene or segment and repeat again. It will take you a long time to finish a movie. That's okay, because you will improve your listening and speaking very fast. This method is powerful. Use it. Number 5, read and listen at the same time. Listening and reading together are very powerful. While you listen to something, also read it. This will improve your pronunciation. Reading while listening also helps you understand more difficult material. Read and listen to learn faster. After you do this a few times, put away the text and just listen. You will understand a lot more and you will improve faster. Always try to find both audio and text materials. To start, you can read my blog and listen to my podcast at text www.effortlessenglishclub.blogspot.com and audio www.effortlessenglish.libsyn.com. Another great idea is to get both a book and its audiobook. For example, the above example of Charlie and the Chocolate Factory. 6 months to excellent English speaking. Follow the above suggestions and the 7 rules in my email course, and you will speak excellent English. I have been teaching over 10 years. Every student who follows these methods succeeds. Always. The effortless English method is the key to speaking excellent English. It is the key to fluency. You only need 6 months. 6 months and you will speak easily to native speakers. 6 months and you will speak quickly and naturally. 6 months and you feel relaxed when you speak English. You have tried the old ways. You tried textbooks. You tried schools. You tried grammar study. It is time to try something new. Good luck. I wish you success with your English learning. A.J. Hogue, Director, Effortless English. ครับนั่นก็คือ AJ Hogue นะครับประสบการณ์สอนภาษาอังกฤษมามากกว่า10 ปีนะครับเดี๋ยวครับขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับนั่นก็คือ AJ Hogue นะครับอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษมามากกว่า10 ปีนะครับข้อแนะนำที่ท่านได้ฟังไปประมาณ12 นาทีนะครับท่านเข้าใจนะครับท่านก็ได้ความรู้ท่านได้หัดแปลท่านได้ฝึกนะครับที่จะ pronounce แต่ละคำนะครับอย่างชัดเจนเหมือนเจ้าของภาษา pronounce หรือ pronunciation นะครับสิ่งที่ AJ Hogue นะครับได้เน้นก็คือเรื่องของ repetition นะครับการทำอะไรซ้ำๆท่านจะเห็นเลยนะครับว่าคำแนะนำค่อนข้างที่จะปฏิบัติได้จริงนะครับเขาก็บอกว่าการที่จะฟังภาพยนตร์เต็มทั้งเรื่องนะครับ
อาจจะมากเกินไปนะครับเขาให้ฟังเป็นเซกเมนต์ฟังเป็นตอนๆนะครับสั้นๆสักประมาณ3-4-5 นาทีนะครับแล้วก็มีขั้นตอนว่าฟัง2-3 เที่ยวแรกนะครับก็ให้ดูซับไตเติลก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มาดูศัพท์มาจดลงสมุดนะครับตรงนี้สำคัญนะครับศัพท์ใหม่ๆที่ท่านไม่เคยที่จะเจอก็มาจดในไดอารี่นะครับให้เป็นระบบค้นคว้าภายหลังได้ง่ายนะครับหลังจากนั้นก็มาฟังด้วยการปิดซับไตเติลนะครับแล้วก็ฟังซ้ำนะครับเขาบอกว่าอาจจะต้องฟังซ้ำนะครับถึง30-40 ครั้งนะครับกับคลิป3 นาทีนะครับเพื่อมันเกิดสิ่งที่ดูดซึมซับ absorption นะครับก็ต้องทำนะครับมันไม่มีวิธีอื่นเลยนะครับที่จะพัฒนาภาษาที่ไม่ใช่ภาษาแม่ของเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ถ้าฟังแล้วปฏิบัติตามท่านจะได้ผลเพราะมันเป็นเหตุผลเป็นตรรกะทางวิทยาศาสตร์ในการที่เราทำอะไรจนขึ้นใจนะครับที่เรียกว่า learn by heart นะครับจำจนขึ้นใจแทบจะเรียกว่าเข้านอนยังจะละเมอด้วยซ้ำไปนะครับก็เป็นเทคนิคต่างๆนะครับที่หลายคนก็บ่นนะครับว่าฟังภาพยนตร์นะครับมาถอดใจทุกทีนะครับฟังไม่เข้าใจเรามาดูหลักง่ายๆนะครับกับคนที่มีประสบการณ์สอนนักเรียนนับล้านคนนะครับเป็นเวลามากกว่า10 ปีเป็น native speaker เป็นมืออาชีพนะครับเป็นเมนทอร์ที่จะแนะนำชี้ทางนะครับแต่ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัตินะครับก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรตอนจะจบนะครับเขาก็บอกว่าเราอาจจะเคยเรียนภาษาอังกฤษทาง grammar นะครับทางโรงเรียนและอื่นๆอีกมากมายนะครับคราวนี้ลองมาดูนะครับวิธีใหม่ที่เป็นธรรมชาติแต่ไม่ว่าท่านจะมีสื่อที่ดีมากมายแค่ไหนนะครับคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับอยู่ที่ตัวท่านมากกว่า 90% นะครับที่เหลือนั้นเป็นข้อแนะนำเหมือนกับที่บอกว่าถ้าท่านไม่ลงสระน้ำตัวท่านไม่เปียกนะครับท่านก็รู้เพียงทฤษฎีนะครับแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเป็นโชเฟอร์ knowledge จำขี้ปากคนอื่นไปเล่าต่อนะครับท่านลองทำเองนะครับแล้วเมื่อท่านสำเร็จท่านมีการพัฒนานะครับท่านลองเอาประสบการณ์เหล่านั้นนะครับมาแบ่งปันกันแล้วท่านจะเห็นว่านะครับการที่จะเล่าเรื่องที่ท่านได้ทำซ้ำนะครับนับ10นับ100 ครั้งนะครับจนท่านสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้คล่องนะครับภายใน6 เดือนนั้นนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าท่านได้ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นคุณค่ากับสิ่งที่เราได้เกี่ยวเก็บนะครับในโลกของอินเทอร์เน็ตฟังลงมือทำนะครับหลายคนสามารถที่จะประกอบอาชีพจากการทำธุรกิจฟังข้อแนะนำจาก YouTube นะครับบางคนเป็นเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่นะครับสูตรอร่อยนะครับสัมภาษณ์ว่าท่านเรียนรู้มาจากไหนนะครับเป็นธุรกิจของครอบครัวหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาฟังจาก YouTube แล้วก็ใช้ความสังเกตนะครับมาปรับปรุงนะครับเพื่อจะให้ลูกค้านะครับชื่นชอบตรงนี้ก็คือ soft skill นะครับก็คือเอามาทดลองลงมือปฏิบัติแล้วก็ลองดูมีปัญหาอะไรนะครับปรับให้เข้ากับตัวเองที่เรียกว่าเป็น adaptive thinking เป็น1 ใน 4ของ soft skill นะครับที่พูดกันเอาละครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นคลิปที่ทำขึ้นมาพิเศษนะครับแทนที่จะส่งลิงก์ไปให้นะครับแล้วบอกให้ฟังนะครับผมก็มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับเราเชื่อนะครับว่าเพียงแค่ท่านได้ฟังเพียง1-2 รอบนะครับอ่านตามหยิบสมุดไดอารี่ขึ้นมาจดจะรู้ศัพท์ใหม่ๆนะครับจะได้ฟังการออกเสียงจาก native speaker นะครับที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าพูดเหมือน AJ Hawk นะครับจะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้นะครับไม่อายใครในโลกนะครับพบกันใหม่คราวหน้าพิพัฒน์ วงศ์วิวัฒน์สวัสดีครับ